Hola, soy Jorge Beltrán y en este vídeo te voy a explicar cómo trabajar el bruxismo, ¿no? El problema de morder por la noche, que ahora mismo es un problema muy extendido. Lo padecen tanto hombres como mujeres, sobre todo mujeres, pero también hombres. O sea, en mi consulta pues, hay hombres y mujeres que padecen bruxismo, ¿no? El bruxismo, el origen del bruxismo, nadie sabe por qué, pero todo el mundo sabe por qué. ¿Vale? Entonces, es algo que no se sabe porque no se define, pero si le preguntas a una persona te va a decir, pues más o menos por dónde van los tiros. ¿Vale? El bruxismo empezaría por situación de estrés en los riñones, ¿vale? En fuego en el corazón, entre los omóplatos, que subiría al cuello, que a su vez subiría a la parte alta. Y por la noche, tú muerdes, ¿vale? Entonces, el FT dirigido a bruxismo lo harías antes de dormir. Y el que te voy a explicar es el básico, ¿vale? Es el re básico. Y solo construyes frase con bruxismo, con que muerdes, ¿de acuerdo? O sea, aunque muerdo todas las noches, ¿vale? O sea, lo que haces. Y pues me amo y me acepto completamente, profundamente, aunque tengo bruxismo, aunque todas las noches muerdo, eso sería una forma de construirlo. Luego está la metáfora, ¿no? Aunque el sentir del morder, ¿no? Es por lo que significa para ti, ¿no? Agarrar algo, morder, o sea, transformar la ira. Lo que significa para ti, ¿vale? Y luego están, te digo, el término de metáfora, ¿no? Aunque me siento que me agarro con la mandíbula a la vida, ¿no? Una cosa así, lo que tú tengas que expresar, eso se hace justo antes en la cama. Tienes que hacerlo en la cama. Y ese sería el primer método. Lo harías una o dos veces, con una es suficiente. Y luego, lo que va muy bien es la fórmula elijo. ¿Vale? ¿No? Aunque todas las noches muerdo mis dientes, elijo dormir plácidamente toda la noche. Si no conoces esta fórmula, voy a hacer un vídeo específico para que la conozcas. De todas formas, hay ya varios, creo que hay una sesión de FT completa donde lo explico, pero haré un vídeo específico. Y que sepas que FT para bruxismo va muy bien. Lo que pasa es que a este nivel es un nivel aspirina, es un nivel para la noche, o llámale como quieras. Entonces, vas a obtener un resultado en esa noche. Si lo haces varias noches seguidas, ¿vale? Probablemente se mantengan una o dos noches más. Es un efecto que ocurre, ¿de acuerdo? Pero debes profundizar más o directamente en el trabajo de FT, cuando lo estés haciendo, o ir conectando con situaciones muy poderosas para ti que hayan marcado tu vida, ¿vale? E ir trabajándolas a ver si así disminuye el bruxismo por la noche. ¿Vale? Entonces, FT para bruxismo antes de dormir. Primero, una receta básica tradicional para bajar, una o dos, y luego la fórmula de elección, que ya te digo, tienes dos vídeos míos explicándola. De todas formas, como esto también va muy dirigido a las personas que han hecho el primer nivel la semana pasada, pues quiero darles un poquito de información, que esta herramienta se va a explicar el miércoles que viene en el curso, en el segundo nivel, ¿vale? Entonces, buen resultado, de bueno a muy bueno, pero en la noche, ¿de acuerdo? Para ir más allá con FT, pues hay que trabajar de otra manera. Bueno, espero tus comentarios, tus preguntas, si tienes alguna duda, que seguramente pues, plantearías alguna duda, y si te apetece pues, compartirlo, pues comparte. ¿De acuerdo? Un abrazo y feliz día.